Qito tarava sa rau tu qori loma ni rara, turaga kei na marama. Matatimi ni Ono kei na matatimi ni Tavuki. Dua na silia, gauna qo sa lako sara tiko na veidigitaki. Ratou sa tiko na coaches, na selectors, ratou gole mai Suva, ratou lewe vica. Qo na kena sagai me biu vata e dua na timi ni Kadavu. Me na mata toka yani na yasana vakaturaga o Kadavu. Na vatavata ni Skipper Cup. Kemuni na sa qai sema mai, mai oti na vakacavari na qito sakora. Mai qaqa na matatimi ni Nakasaleka Maroon kei na Ceva White na kai 10 kei 5. Naba 5. Vakavinavinaka tiko vakalevu na Poly Products Pty Limited, na nodratou veitokoni tiko kina Kadavu Rugby Union. Kena biu vata tiko na Southern Railway. Tou naming rights sponsor, Poly Products Southern Railway. Vakavinavinaka tale tiko ga vei Mr Poasa Koroitamana kei na vuvale na Divine Fijian Group mai Amerika, na nodratou veitokoni tiko, ratou official media sponsor. Ratou sponsor taka tiko mai na live streaming kei na veitaba vakayacori tiko yani ena Southern Railway. Rawa ni sarasara tiko kina na veiwekani. Cavuti na vakavinavinaka vakalevu kina Divine Fijian Group. Kaba koro tiko na matatimi ni Ono. Sa kerei na laini, na laini tiko qori me kua ni dua e sivita mai loma ni rara. Na taucoko na vakailesilesi, na veiqaravi, sa kerei eratou ga na vakailesilesi me ratou na tiko loma ni tent. Okay, ref. Ono Tevuki. Vakavinavinaka tiko na Tony Products, na nona kai sponsor tiko na 700 na yabaki oqo. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou na kai veiqaravi, na DM, na director, ratou tiko rawa ena wara na siga nikua. Vei keda na lewe ni vanua, kevaka e dua vinakata na nomu, vinakata e dua na nomu sola, na cina sola. Sa vakarautaki sara tu ga qo, sau rawarawa, rawa na cash, rawa tale ga na M-PAiSA. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka tiko vei ira na turaga ni vanua sa ra tiko mai. Vinaka vakalevu. Mai tabaka na timi ni Naceva, timi ni Tevuki, ni vosota. Na matai ni nodratou sikoa. Sikoa ni Matisakora. 5 tiko na timi ni Tevuki. Se bera vata e 6, waraki tiko na kena cagi. 5 na timi ni Tevuki. Sa sega tiko na timi ni Naceva. Vinaka na qito. Sa kerea me dua na noda vakasausau. Vinaka vakalevu. Sa rau dali, sa rau dali tu ni cake, o rau na dua ni vitabu. Na kena maqosa, na kena vinaka na nomu varata tiko loma ni rara, na kena vakalesu na yakavi. Tanova Takabas! Tanova Takabas! Biliga Bas! Biliga Bas! Vukea, vukea! Veimama tiko na qito, turaga kei na marama, Tavuki 5, 6 Semila ni Vakai. Waitusi. Sa lutu wawa tiko na turaga ni vanua. Waitusi. Na qito tiko lako tiko ga vei keda na lewe ni vanua. Lutu vata, vata sara tiko ga na turaga ni vanua. Da vakavinavinaka na nodra yaco tiko mai Niqilavo me dra mai tokona tiko, me dra mai sarava tiko na nodra qito na cauravou. Sa vakavinavinaka vei kemudou na veituraga ni vanua mo sa tiko rawa. Sa vakavinavinaka vakalevu na nomudou vosota, na nomudou yaco rawa mai Niqilavo. Eda mai duavata tiko na kena qaravi ni tavi na Southern Rally. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na lewe ni komiti ni Kadavu Rugby Union, vua na marama peresitedi, vei kemuni peresitedi, Suva vata kei Kadavu vata kei iratou na kena vakailesilesi. Na kena turaga ni vakavinavinaka na ituvatuva ko sa mai qaravi rawa tiko kina na qito na siga ni Kadavu. Tekivu tale na karua ni veimama, kai na gauna oqo, Tavuki e 5, 6 sega. Ligaleka, ligaleka. Come on, come on, come on. Soli tiko mai na itotogi na matatimi ni Ono. Caqe tiko ga matamata. Lala caqe. Lead tiko na kai. 5 ka 0. Soli tale tiko e dua na itotogi vua na matatimi ni Ono. Tokoroca tale tiko mai matamata. Curu na caqe. Tolu na timi ni Ono. Lima. Kemuni dau, kemuni ga na manager ni timi. Na caqe ni Ice Bath sa ready tu, kevaka ra vinakata na players me ra lai vakacaca. Sa ra lai vakacaca oti ni qito. Ka ni Ice Bath, sa tau oti tu na wai vata kei na ice sa tu i loma. Kevaka eso ra vinakati me ra lai Ice Bath oti ni qito. Sa ra lai vakacaca. Vavinakataka, vavinakataka. Bukea, bukea, bukea. Bukea, bukea. Soli tale tiko e dua na itotogi vua na matatimi ni Ono. Cagi tale tiko na tamata. Kai Ono e tolu, Tavuki e lima. Cagi tiko na Kai. Vakavinavinaka tiko na Poly Products ena nodratou sponsor-taka tiko na Southern Rally ni yabaki qo, 26. Vakavinavinaka vakalevu tiko vua na kena director, na manidia, ira na kena vailesilesi era sa mai tiko rawa vata kei keda na siga nikua. Ra mai display-taka tiko na nodratou products. Na veimataqali sola cina. Vei keda na lewe ni vanua, na cina tu qo e special sara ga vei keda na sara qito tiko na noda rako. Ni curu mai, M-PAiSA se cash. Tiko na noda tabana ni veiqaravi. Vinaka vakalevu. Sa kerei vei keda na sarasara, da dau qarauna na noda tautau ni vosa. E lako tiko vei ira na keda tiko loma ni rara, nomu tiko so na gone era duri tu e yasamu, era rogoca tiko so na mataqali vosa. Bibi na vosavosa ca. Sa kerei me qarauni tawa na tikina. Na valevu. Na kai na gauna qo, lima tiko na Tavuki, tolu na Ono. Soli se dua na itotogi vua na matatimi ni Tavuki. Cagi tiko e matamata. Mai cava tale tiko ga kina na qito. Walu na matatimi ni Tavuki. Timi ni Tavuki na walu. Tolu tiko na timi ni Ono. Walu tiko na timi ni Tavuki, tolu tiko na matatimi ni Ono. Kerei na manidia ni veitimi.